Германия үөрэнээччилэрэ саха тылын сэргииллэр. Ол курдук Дьокуускайдааҕы саха гимназияҕа Гамбург куорат Вальсдорфскай гимназиятын тохсус кылаан үөрэнээччилэрэ Кая Гебель уонна Заида Рузгани кэлэн саха тылын уонна култууратын үөрэтэллэр. Сиргэ таптал, дьоҥҥо таптал, баар буолуохтаах өрүүтүн, барарабын сир үрдүгэ, сэрии үлү сүтүрүн. Сир үрдүгэр өрүү үтүө кэрэ уонна эйэ туругурдун диэн баҕа санаалаах Кая уонна Заида Германия Гамбург куоратын үөрэнээччилэрэ. Кыргыттар баара-суоҕа 5 нэдиэлэ анараа өттүгэр саха гимназиятыгар үктэммиттэрэ уонна ийэ тылбыт бараммат баайын умсугуйбуттар. аан айылҕабыт кэрэтин сөхпүттэр. Саха тылын биһиги олус дьикти диэн тыл тыл диэммит көрдүбүт. Тоҕо диэтэххинэ немец тылыгар баар дорҕооннор саха тылыгар бааллар. Ол иһин биһиги саҥарарбытыгар олус уустук буолбатах. Саха сирин айылҕатын олус кэрэхсии сэргии көрдүбүт. Ол курдук биһиги кыһыммыт олох тымныы буолбатах. Биһиэхэ минус 5 эрэ буолуон сөп. Билиҥҥи холобура бу бу түүн минус 6 буолбут биһиги кыһыммытыгар тэҥнээх. Вальдорс гимназиятын кыргыттара аан дойдутааҕы бырайыак иһинэн кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Туһааннаах хайысхаҕа Саха гимназията 2001 сылтан кыттыһан, чуолаан Гамбург куораты кытта ыкса ситими тутар. Онно олоҕуран Саха гимназията немец тылын үөрэтиигэ анал диплом биэрэр. Маннык докумуоннаах оҕо Германияҕа кылгас болдьохтоох курска тылы дириҥэтэн үөрэтэр. Ону ааһан оскуола кэннэ быһа үөрэххэ киирэр кыахтаах. Диплому ылалларыгар кинилэр түөрт экзамен туттараллар. Ааҕаннар, суруйаннар, кэпсэтэннэр уонна истэннэр. Сурук үлэтин Германияҕа бэрэбиэркэлииллэр, онтон атынын манна оскуолабытыгар ыыталлар. Бу сайын Саха гимназиятын оҕолоро Гамбурга балтараа ый үөрэнэн кэлбиттэрэ. Дьэ онно Каялаах Заида олус интириэһиргээн, онно доҕордоспут саха дьүөгэлэригэр билигин олороллор. Онон кыргыттар бүтүн дьиэ кэргэнинэн ыкса билсибиттэр. Үчүгэй баҕайытык адаптацияларын бардылар. Астарыгар-үөллэригэр бу иккиэн олох вегетарианец оҕолор. Дьоннор ыаллар инньэ гынан эмиэ вегетарианец курдук буоллулар диэххэ. Төрөппүттэр наһаа сөбүлээтилэр. Кылаас оҕолоро алтыстылар уонна кылаас эрэ оҕото буолбакка бүтүн оскуола үрдүнэн холобура бу төрдүс А уонна Б кылаастарга бу кыргыттар карате үөрэттилэр. Кылгас да кэм буоллар, Каялаах Заида оскуола оҕолорун кытта бодоруһа охсубуттар. Эн-мин дэһэн ханна да бииргэ сылдьаллар. Мин эмэ Германия сылдьыбытым. Ол кини Янаҕа олорбутум, мин Янабын доҕордоһобун. Чубаата кыдьыбыппыт. Ленский столы барбыппыт дьиссакытынан. Онтон музейдарга дьиэбиппит, паркаҕа куораты көрдөрбүппүт, старый городы. Сахалыы син үөрэппиппит, өссө нууччалыы ну так кэпсэтэбит. Ну, в основном ну, на английском и немецком. Нациятын тутулуга хуох хин биир бары оҕор бахпыт Ону хин биир манык өйдөһүбүтэр билипчики. Холобур, ухан киикэбит олор хин дырарахын оспуота яны. Германияны кытта хардарыта бииргэ үлэлээһин салҕанар. Билигин Саха гимназиятыттан анал дипломнаах биэс оҕо кыраныысса тас өттүгэр билиитин кэҥэтэр. Онон тыл, культура уонна омук алтыһан саха ыччата аан дойду аартыгын арыйар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.